Хамһығыҙ бөгөн беҙҙең оҫталыҡ дәрестәренең һуңғы өлөшө, 4-нче өлөш. Бөгөн беҙ шулай тип ситтәрҙе бәйләргә өйрәнәбеҙ һәм иң аҙағынан инде элмәк эшләйәсәкбеҙ. Бөгөнгө көндә тәүге юлыбыҙ беҙҙең ябай столбики без накиды менән бәйләнәсәк. Шулай итеп беҙҙең бер петля подъема менән тамамланған ине рәтебеҙ. Артабан һәр бер күҙгә бершәр столбик без накиды бәйләйбеҙ. Араларына берәү шулай. Берәү. Бер столбик без накида. Һәм столбик с накидымның өҫтөнә берәү. Воздушный петляға тоже бер столбик без накида. Тағы столбик с накидымның өҫтөнә бер столбик без накида. Араһына берәү. Шулай итеп бөтә рәтте лә бәйләп барып сығабыҙ. Бер ерҙә лә арттырмайбыҙ, бер ерҙә лә кәметмәйбеҙ. Шулай итеп, biz ситенән бәйләп барып сығабыҙ. Ошонда ошо урынға тиклем. Ошолай итеп мин юлдың аҙағына килеп еттем. Ошо тиклем урынға килеп еткәс, ошо урынға беҙ кире боролорға тейеш инек, әммә ләкин беҙ кире боролмайбыҙ. Ошо яғы тиҫкәре килеп сыҡмаһын өсөн, уң яғы килеп сыҡһын өсөн беҙ юлды дауам итәбеҙ. Был яҡҡа бороп, артабан дауам итәбеҙ. Также столбики без накида бәйләйбеҙ. Һәм ошонда беҙҙең ошо урында беҙ үҙебеҙгә элмәк эшләйбеҙ. Ошолай бер ошо урынды ҡалдырабыҙ да 5 воздушный петля, 2, 3, 4, 5. Әгәр дә һеҙ төймә таҡһағыҙ, төймәгә элмәк итеп эшләйбеҙ инде. Әгәр дә һеҙ төймә түгел, эләктергесме, регулировать итә торған эләктергес ҡуйһағыҙ, һеҙ бында петелька эшләмәһәгеҙ дә була. 5 бәйләнек тә ошонда ҡойроҡ менән ҡуша, ҡойроҡто ҡуша йәшереп, беҙ дальше бәйләп алып китәбеҙ. В круговую, шулай уҡ столбики без накида. Һәр бер күҙгә берешәр столбик без накида бәйләйбеҙ. Шулай итеп. Һәм хәҙер инде беҙ шулай итеп муйын тиреһен матурлап сығабыҙ, обвязывать итәбеҙ. Менә мин бәйләп бөттөм. Хәҙер беҙ ситенә уратып, ошо ситенә кире сығарабыҙ инде ошо урынға. Сығарабыҙ да һәм беҙҙең бер рәт кенә бәйләргә ҡаласаҡ. Ул да булһа, шул столбики с тремя накидами тигән узырҡала инде. Һуңғы күҙгә беҙ бер столбик без накида ултыртабыҙ да ҡарайбыҙ. Хәҙер инде беҙ аңлатам. Ошонда, ошо рәтте бәйләгәндә кеүек, беҙ хәҙер өсмөйөштә ултыртасаҡбыҙ. Ошо ике яҡ ситтән беҙҙең араларындағы нейҙәре тағы ла воздушный петлялар 3 була. Ошо артҡан күҙҙәр һаны артҡан урында беҙ бер өсмөйөшкә, бында, ғәфү итегеҙ, бында 3-шәрҙән була, ә бында 4-шәрҙән була воздушный петля араларында. Хәҙер аңлатам. Иң башта беҙ тағы 4 воздушный петля бәйләйбеҙ. 3 накид менән эргәһенә ултыртабыҙ столбик с накидом. Столбики с тремя накидами була инде. Артабан тағы ла 3 накид алабыҙ һәм 2 күҙҙе ҡалдырабыҙ. 1, 2, өсөнсөһөнә ултыртабыҙ столбик с тремя накидами. Артабан 3 воздушный петля, 2, 3.
стремян академи һәм шул ук урынга без тагыла бер столбик стремян академи утыртабыз. Тагы 3 накид алабыз. Бер хәзер инде без 3 калдыра 1 2 3 һәм 4-нче күзгә утыртабыз. 3 воздушный петля. 3 накид менән тагы шул күзгә тагы бер 3 накид менән тагыла. 4-нче күзгә утыртабыз. 1 2 3 4. 4-нчегә утыртабыз да тагы 1 2 3 3 накид һәм шунда без бәйләйбез тагы бер столбик стремян академи. Тагы бер дә кабатлайм. Монда 3-шәрдән буласак. Монда 3-шәр воздушный петля була. Ә кайда ошо арка тирәһеннән башлана. Ошо безнең 2-шәр булган урында без бәйләйсәк без 4-шәр араларында. Ошо хәтерегездә төшерәм ошо. Икенче дәрестә бәйләгәндәге һымак, ошо рәтте бәйләгәндәге һымак. Üç nakit менән 1 2 3 4-нче күзгә утыртабыз. Һәр вакыт юлдыңада гына тиктем, гелдә 4-нче күзгә утыртабыз. Буны онытмайбыз. Мына мин бәйләп сыктым, һуңгы рәтте һәм иң адагына килеп yeткәс, без 3 дигәндән һәм иң һуңгы 2 күзгә 2 столбик стремян академи утыртабыз. Берәү һәм икәү. Ошында инде ипте хәзер дип өйдәбез. Һәм ошо бәләкәс кенә калган койрыкты яшереп куябыз. Димәк, иң һуңгы безнең рәттә әйтеп үткән идем мин. Ошо менә 2-шәр столбик накидами булган урында, шунда менә шунда. Ошунан алып ошунда тиклем безнең араларындагы воздушный петлялар һаны 4. Ә 2 як ситтән баштан алып ошунда тиклем безнең бериш, олар 3-шәр воздушный петля менән. Монда мин әзрәк койрыгы калган, буны кыркып ташларга була. Буны тоже кыркып ташларга була. Хәзер инде без ошунда төймә тегәбез. Илмәге бар бит инде. Әгәр дә регулироваться итә торган нәйдә хәйләһәгез электргестә каптырманы. Димәк, бундай элмәкте бәйләмәй, сразу ошында столбик накиды бәйләп китергә, тура бәйләп китергә мөмкин. Иң адакта инде без тискәре ягына әйләндереп һалабыз да иште, өстенә марли һалып, пармлы утык менән үтекләйбез инде. Шулай итеп безнең селтәрләребез әзер. Күреп торыгызса, минең 2 селтәрем бер үк схема буенча булуга карамастан, улар размерлары менән 2 төрле булды. Тәүдә мин шуны бәйләгән, 2 тапкыр шуны бәйләгәндә бунһы зуррак килеп чыкты. Шулай итеп, безнең осталык дәресләребез тамам.